Croeso, a heddiw dyn ni'n mynd i dysgu dawns a creu syniadau am y ffilm uh, Trolls World Tour. So be dyn ni'n mynd i wneud ddechrau ydy cnesu fyny. So dyn ni'n mynd i eistedd lawr ar ein penolau a mestyn ein traed allan. So, ista neis ac yn dal. A wedyn, dwylo fe gilydd, dyn ni'n mynd i cnesu'r dwylo. A wedyn tu nôl y dwylo. A wedyn dyn ni'n mynd fyny un braich. Ac o dan. Reit fyny i'r ysgwydd. A wedyn dyn ni'n mynd i gwasgu o lawr. Gwasgu o lawr y braich. Wan, ochr arall. Neu siŵr bod chi'n mynd o dan. Reit fyny ar ysgwydd. A go dan. Monkey. Fyny ar ysgwydd. A ni'n mynd sgwasgu lan. Dwi'n meddwl nath ni anghofio wneud y monkey ochr arall. A wan y bol. Ag y chest. Ni'n neud llais fel Tarzan. A wedyn lawr y coesau. I'r penigliniau. A reit lawr i'r traed. Neu siŵr bod nhw'n len. A'r troed arall. Wedyn nôl fyny'r coesau. Reit fyny. A wan i'r bol. So os mae'r trolls yn mynd rownd y byd, dyn ni angen teithio. Pa fath o bethau sy'n ni'n gallu teithio ar? Falle cwch? Mynd mlaen, nôl, mlaen, nôl, mlaen, nôl. Ella dyn ni ar awyren. Ww, hedfan. Be arall sy'n ni'n gallu mynd ar? Sy'n ni'n gallu esgus fod yna deryn a hedfan. Hedfan. Dwi'n meddwl angen nôl ar y cwch. Ww. Ww, mae'r gwynt yn dod a ni'n siglo i ochr. Ochr i ochr. A be yw'r nesa? Awyren! Deryn yn hedfan. O, ardderchog. Should ni just ysgwyd y corff allan? O, ysgwyd, ysgwyd e. Ni ysgwyd un braich. A wedyn braich arall. A ni ysgwyd un goes. O, a wedyn y coes arall. O, y pen ôl. O, be ni'n troi fyny a ysgwyd y pen ôl yn yr awyr. A, be arall ni? O, allwn ni ysgwyd ein bysedd, ysgwyd ein traed, traed a bysedd. Neu am un trwyn? Neu ysgwyd un trwyn? O, be am y ceg? O, ah, be am ysgwyd y corff i gyd? Ysgwyd y corff i gyd! Ysgwyd y corff i gyd! A wedyn dyn ni'n mynd i ddod fewn, fewn, a wedyn dyn ni'n mynd i mestyn allan, a dyn ni'n mynd i cyrlio fewn, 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 a mestyn allan, a cyrlio fewn, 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 a mestyn allan. Oh, allwn ni trio hwnna o fan hyn. Allwn ni mynd lawr fel hyn, a dyn ni'n mynd i tyfu, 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 tyfu. Mestyn allan! A ni lawr, lawr, lawr. Mestyn allan! Lawr, lawr, lawr. Mestyn allan! A ni lawr, lawr, dod nôl ar y llaw. A traed nôl fewn. A dyn ni'n mynd i wneud hyn eto, cyrlio fewn. Yn bach, bach, bach. Mestyn allan. Cyrlio fewn yn bach, bach, bach. A mestyn allan. Eisiau ni trio hwnna'n sefyll eto. Os ni cyrlio fach. Mestyn allan. Cyrlio fewn. A mestyn allan. Lawr â ni, lawr â ni, lawr â ni. A chi wiglo'n pen lawr â ni. Chi wiglo pen lawr. Ar y rownd, a ni'n mynd na unwaith eto. Dod fewn, dod fewn. A mestyn fyny. A fewn, a fewn. Mestyn fyny. A wedyn, cwestiwn yn mynd. Dilyn fach. Tyfu. A mestyn allan. Bach. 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 Mestyn allan. A wedyn allu pigo pen y gliniau na fyny. Dyn ni gallu cofio be oedd y trolls yn teithio ar eto. Allwn ni rhwyfo ymlaen. Rhwyfo ymlaen, rhwyfo ymlaen, wedyn rhwyfo yn ôl. Ti'n neud hwnna eto? Rhwyfo ymlaen, rhwyfo ymlaen, rhwyfo yn ôl. A dyn ni ar un o'r awyren. Ochr i ochr, ochr i ochr. A hwyrach ni bach fwy o gwynt, so dwi'n mynd. Ww, mae'r adenydd yn mynd. Mae mae'n cofio fi at yr adenydd. Lle mae'r adenydd yn dod? Mlaen, mlaen, mlaen. Dwi'n adenydd gallu mynd nôl, awn ni nôl, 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 nôl i'r cwch, cwch. Rhwyfo mlaen a nôl, mlaen, nôl, mlaen, awyren! A defnydd a da. Edrych. Sy'n mynd ychydig bach yn gyflym. Sy'n mynd ymlaen. A nôl. A mlaen. A nôl. A mlaen. A nôl. O, da ni'n chnesu. Da ni'n chnesu. Wedyn, ymestyn y breichiau fyny. Ni'n dal, dal, dal. Y trolls, y fach, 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 dydyn nhw. Rydyn nhw'n dal, dal, dal. Dwi'n meddwl bod nhw'n fach, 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 fach. Rhai bach, rhai bach. Ie. So mae'n stori ni am y troll Poppy mynd o gwmpas y byd i edrych i ffindio ei tribe hi. A mae tribe hi, mae yna chwech gwahanol, a mae'r chwech tribe yn edrych ar cerddoriaeth. So be dyn ni'n mynd i wneud, dyn ni'n mynd i chwarae chydig bach o gêm wan o musical statues. So y peth gynta, iawn, da chi'n mynd i teithio o gwmpas, iawn, i cerddoriaeth pop, iawn? A dyma'r cerddoriaeth pop, unwaith da chi'n clywed o'n stopio, be mae'n rhaid chi'n neud? Sefyll yn llonydd. Iawn, ac ww, be siap allwn ni wneud? Allwn ni wneud siap llydan? Iawn, so be dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i roi cerddoriaeth mlaen i ni, i ni gallu symud o gwmpas i cerddoriaeth pop. Na i just gael cerddoriaeth yn barod. Reit, so yn gyntaf neu, dyn ni'n barod am un pop neu. Iawn. So allwn ni sgipio, allwn ni sgipio. So cario mlaen sgipio. A cariwch ymlaen sgipio. Dwi eisiau chi sgipio reit rownd, digon o egni, sgipio o gwmpas. Yn barod sgipio? O, rhewi! So siap llydan, chi'n cael siap llydan ar y llaw, yn siap llydan mawr, da chi'n gallu dal o'n llonydd, da chi'n gallu dal o'n llonydd. Gen i trio fo eto, dwi eisiau chi sgipio eto i'r cerddoriaeth pop. Ffwrdd â chi. Sgipio cwmpas, sgipio. Chi'n mynd reit round stafell adre chi. Pidwch yn mynd fyny stafell, jyst aros yn llaw. A ydych chi'n barod? Eto, dyn ni'n mynd siap llydan mawr. Dyn ni'n barod? Gwrando i wneud stafell oes. Dyn ni'n sgipio. So sgipio. A stop! Oh, llonydd! Oh. Darwch o'r llonydd. Ydych chi'n llonydd? Dwi'n gallu gweld os da chi'n symud. Cadwch o'n llonydd. Ardderchog. Nawr, un nesa ni, lle arall mae Poppy yn mynd i weld ydy, maen nhw'n licio cerddoriaeth funk. Iawn, so ella, dwi'n meddwl, dyn ni'n mynd i cerdded o gwmpas efo chydig bach o swagger, iawn? So, a pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi stopio mewn siep funky, iawn? Okay. So, dyn ni'n barod. So, ydych chi'n barod? So, ydych chi'n mynd cerdded o gwmpas. So, cerdded o gwmpas efo funk. Dwi eisiau chi cario ymlaen, achos dwi'n gwylio chi. Cario ymlaen. Funky. A cofiwch pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, chi rhewi. Da chi'r llonydd? Cofiwch, dwi gallu gweld. Daliwch ar y llonydd. Reit, funk ymlaen. Barod i fynd eto, cerdded ar tro ma. Dych chi'n meddwl dych chi'n gallu cerdded ar ein ôl? Barod. Ar ein ôl. Woo! Edrych dros yr ysgwydd, so dych chi'n mynd barod. Woo! So, cariwch mlaen, cariwch mlaen, cerdded ar ei ôl, ar ei ôl, ar ei ôl, yn gwrando am y cerddoriaeth. O, oh, a stopiwch. Dych chi'n siarad ffynci chi. Dych chi wedi newid o, o neu di'r un fath. Nawr te, tro ma, mae Poppy mynd i weld Trai peth sy'n licio cerddoriaeth clasurol. O, so wan, dwi eisiau chi symud o gwmpas y lle yn esmwyth, yn edrych i fyny. Ella chydig bach, bod chi fel rhyw ballerina. A pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi dal breichiau o flaen, neu i fyny, neu yr ochr. Reit, da ni'n barod. Oh, so ydych chi'n gallu. So mae'n o gwmpas clasurol. Yn ysgafn ar y traed, ar blaenau'r traed. Mae'n o gwmpas y lle. Oh. A cario ymlaen, rydych chi'n cario ymlaen. Mae'n treithio gwmpas y lle. Gwrando i'r cerddoriaeth. Ydych chi'n siarad ar un o'ch chi? Ne fan hyn, ne fan hyn. Dwi eisiau chi dal o, cefn yn syth, edrych allan ac yn dal o'n llonydd. Dyn ni'n barod i fynd to. Dych chi'n teithio o gwmpas y lle. Defnyddio egni yn mynd o gwmpas yn gwrando. O! Da chi yn. Da chi. Da chi'n llonydd. Llonydd, llonydd, llonydd. O! Ardderchog. Nawr mae Poppy'n mynd i lle techno. So dwi eisiau chi mynd ar blaenau traed yn gyflym. Dyn ni'n barod. Chi ar blaenau traed yn gyflym. Mynd o gwmpas. Gyflym ar blaenau traed. Traed. O, gyflym. Gwmpas chi. Rownd â chi. Cariwch ymlaen mynd. Rownd a rownd a rownd. Traed bech yn mynd. Traed bech yn mynd. Gyflym. Gewch chi digon o egni. Digon o egni fynd. A pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi mynd fewn i robot. Chi'n meddwl chi dal robot? Dariwch! Barod i fynd eto? Ffordd chi, drai bech yn mynd, gyflym, rownd y stafell. Drai bech yn mynd. Drai bech yn mynd, gwmpas. Chi'n barod i stopio fel y robot na, yn gwrando. Drai bech yn mynd. Robot. Dal yn dal. Dych chi wedi dal yn lle. Nawr te, o techno, dyn ni'n mynd i cerddoriaeth country wan. O, wel, dwi'n meddwl bod chi hwcio fama a dyn ni'n mynd i stompio gwmpas. Ffordd ni. Chi'n gallu stompio, codi. Chi'n stompio, trai mawr. rownd â chi. Pan mae'r cerddoriaeth yn stopio. Be allwn ni wneud tybed? Dal a sw. Dal a sw. Dal a sw. A sw. Os gennych chi o. Ardderchog. Nawr un ola ni ydy roc. Reit, chi'n barod? Da chi'n gallu rhedeg, neidio, be bynnag da chi eisiau. Unrhyw beth da chi eisiau, da chi'n mynd i teithio ffordd da chi eisiau. A pam mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi dal gitar chi, barod fel bod chi'n mynd i rocio. Reit, barod, ffordd chi. Dwi'n gallu gweld chi'n mynd o gwmpas. Ydy rhai na chi'n rhedeg? Ydy rhai chi'n neidio? Neu ydych chi'n cropian? Allan cropian gwmpas ac headbangio. Du, du, du. Du, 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 du. Ydych chi'n cofio? Y gitar dyn ni'n di ddal. Os gennych chi gitar chi? Dach yn llonydd. A tro 'ma dwi'n rhoi cerddoriaeth mlaen a dych chi'n gallu chwarae eich gitar. Dych chi'n barod? Chwarae gitar? A chi'n cael chwarae'n isel? Neu ar lefel canol? Neu uchel? Neu dal cwys? Chi'n gallu chwarae gitar y cwys? O, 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 ardderchog! O! Wel, mae gennym ni syniadau yma i gyd, achos dyn ni wedi trio gyd o'r gwahanol cerddoriaeth yma. Ardderchog, be am ni dechrau chydig bach ar ein dance trolls ni? Nawr te, mae stori Poppy, mae'n dechrau a mae'n mynd i'r cerddoriaeth clasurol. So o'n i'n meddwl sy'n ni gallu gwneud chydig bach o ballet. So be dyn ni'n am wneud, dyn ni'n mynd ddechrau, ia, a dyn ni'n mynd i wneud, dyn ni'n mynd i wneud trai fe gilydd, a dyn ni'n mynd i wneud plu, a wedyn allwn ni pwyntio un troed, wedyn troed arall, a wedyn dych chi'n mynd i wneud pirouette ar, so dyn ni'n mynd i troelli right round. So ni trio hwnna eto. So ni'n mynd plie, a dyn ni'n pwyntio un troed, wedyn troed arall, a wedyn dyn ni'n mynd reit o gwmpas. Os gennon ni o, eisiau ni trio ar cerddoriaeth, eisiau ni gael go. Reit, dyn ni'n barod. Mae cerddoriaeth fi wedi dengu lle mae o wir. Reit. Dim byd fel technical hitch. Reit, dyn ni'n barod. Reit, fel barod. So brechu allan. So dyn ni'n gwneud plie. A dyn ni'n mynd pwynt, pwynt, a troelli. So ni trio hwnna eto. Plie, pwynt, pwynt, a troelli. O, ardderchog! Fab! O na, gwych. Ond dyn ni dim ond yn gwneud o unwaith tro yma, iawn? Dim dwywaith, o'n i jyst yn gwneud siŵr bod gen chi o. Reit, dyn ni'n barod. Unwaith eto. So brechu allan. Dyn ni'n plie. Plie. A pwynt. Pwynt. Troelli. O, ardderchog. Da iawn. A dwi'n meddwl ni'n neud o unwaith eto i wneud yn siŵr bod gen chi o. Reit te, dyn ni'n barod. So, dwi'n allan. A dyn ni'n mynd i plygu. A pwynt, pwynt. Troelli. Oh, ardderchog. Oh, ffantastig. A dwi'n meddwl y tro nesaf, wnawn ni adio fwy ymlaen. Os dych chi'n mynd i ddod nôl a gweld fi tro nesa. So be dyn ni'n mynd i wneud wan, dyn ni'n mynd i cynhesu lawr, oce? Okay? So dyn ni'n mynd i eistedd nôl ar ein penolau, fel wnaethon ni yn y dechrau. Iawn? A dyn ni'n mynd i mestyn y traed allan, a dych chi'n mynd i mestyn i fyny. A wedyn, dod â brych ymlaen, a wedyn dwi eisiau chi dod â'r dwylo i fewn. A wedyn dych chi'n dod â pengliniau i fewn, a cwtsh mawr eich hun. A wedyn dych chi'n mynd i mestyn wedyn allan, mae'n llydan, llydan, llydan. A wedyn dod â fo i fewn, i fewn, i fewn. A wedyn dyn ni'n mynd i gorwedd lawr yn hir, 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 hir. A dyn chi'n mynd i troi un ochr. Troi yr ochr, a dyn ni wedi cyrlio fewn. Chi'n rhoi cwtsh mawr i chi. A wedyn agor allan. A wedyn dyn ni'n mynd ffordd arall. Cyrlio i fewn. A wedyn agor nôl allan. A wedyn dyn ni'n mynd i eistedd fan hyn. A wedyn dod lawr fan hyn. A wedyn be dwi eisiau chi wneud? Para deg, dod lawr i llawr.